Безнең милли брендка әйләнгән башкорт балын еш телгә алабыз, кинәнеп ашайбыз, дәваланабыз да. Аллаһ Тәгаләнең изге китабында ошо файдалы табигый ризыкты әзерләүсе бал кортына күп аяттар, айрым сүрә арналуы исебезгә кирәк төшә. Раббың бал кортына әйтте: тауҙарҙа, ҡаяларҙа, ағас ҡыуыштарында һәм кешеләр ҡорған ҡаралты ҡураларҙа үҙеңә оя умарталар яһа. Унан һуң емештәрҙең һәр береһенән ауыҙ ит. Аллаһ күрһәткән юлдар буйлап ос тине. Уларҙың эсенән кешеләр өсөн шифа булырлыҡ төрлө төҫтәге шәрбәт бал сыға. Был эштәрҙә уйлай белгәндәр өсөн бөйөк ғибрәт дәлилдәр барҙыр. Нәхил бал ҡорто сүрәһе 67-69 аяттар. Пәйғәмбәр әүлиәләргә генә еткерә торған вахийын Аллаһ бал ҡортона ла һеңдергән. Ә был иһә кескәй генә йән эйәһенең илаһи тәбиғәте тураһында һөйләй. Ысынлап та, күстәр янына яҡынлаған һайын, ошо егәрле бөжәктең аҡылына һәм фиғеленә хайран ҡалам, ди Асҡын төбәгендә йәшәүсе тәжрибәле умартасы Рөстәм Фәүзәт улы. Әле менә без ҡарайбыз, былар тыныс ҡортлар. Менә мин перчаткада кимәгәнмен, тауышлары да менә шымғанан ителәр. Әнә инде ҡайберләре бар, алар усалыраҡлар инде. Ну, усалыраҡлар балны да әйбәтерәк эшләйләр. Былары да эшләр, но тегеләр балны бигерәк тә әйбәтерәк эшләйләр, усалыраҡлары. Менә безнең минем алхамдулилла 3-4 малай, әле өсөсө булыша инде, белеки әле 4-нче 9-10 айлык кына. Менә 4-сенең 4 төрле холык. 4 төрле. Менә ҡортларның да менә һәр бер ниҙә 4 барысына менә 30 баш булса, 50 барса төрлөсә була. Төрлөсә яҡынлайһығыҙ инде уларға, уларҙың холоҡтарын белә күреп. Белә күреп, ҡайсы беренсе башырға, ҡайсын озаҡҡа ҡалтырға инде, анашлай киләбез инде. Менә нисек матурлык менә. Салаватлар уҡып, бисмиллаһ белән, беренсе менә улым бисмиллаһ тип, менә шул ниләренә керә торған урындарына төтөн өрзөрә. Ул булар ҡортларға томға була инде. Безнең хужабыз килә, безне ҡарарға тип, алар әзерләнеп торалар инде. Бал ҡорто менән Ҡөрьән араһында ғәжәйеп бәйләнеш бар. Инә ҡортонда 16 пар, әре ҡортта 16 парһыҙ хромосома. Нәхил сүрәһе изге китаптың 16-нсы сүрәһе булып тора. Бал ҡортоның хәрәкәттәре лә ғәжәйеп. Биюенә ҡарап, арҡаҙаштары аҙыҡ сығанағының ҡайҙа урынлашыуын, ундағы һерке һәм нектарҙың күләмен билдәләй. Талымһыҙ нәҙекәй биле етештергән бал да иҫ китерлек. Был татлы эликсир сихәтләндерә, туйҙыра, һәр күҙәнәгебеҙгә көс-ҡеүәт бирә. Пәйғәмбәрбеҙ ғәләйһиссәләтү вәссәләмдең дә көнөн баллы исемлектән башлау ғәҙәте булған. Йылы һыуға бер ҡалаҡтай шифалы бал болғатып эскән ул. Иртән, обычно йылы суға бер шәкалак бал бутарға, эсергә, и ул безнең плазма кровиға оҡшаш була инде. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә тәҡдим иткән бит шундай ысулды. Менә шуңа күрә менә без үзебез торабыз асҡанда, монда ауылда менә пасеканызда күсермәдек инде, монда тотабыз, балаларыбыҙға өйрәтәбеҙ, чтобы хәләл кәсеп аларға менә миннән әтәйем, минең алты әтәйемнәр алта минем ҡортатайлар менә. Монда бер дадан бар, ул төзөлгән 1948 йылына төзөлгән дадан. Минем ҡортатай төзөгән инде. Аның әтәсе был кәсеп белән, шуңа минем балалар да был кәсепне онотмасыннар иде инде. Зәкәт дигән нәмәне үтәйһегеҙме? Үтәйбез, үтәйбез. 2,5%. Кешенә или баллата бирәбез, или кемгә инде ярҙам итергә тырышабыз инде, алхамдулилла, ансын тырышабыз. Потому что безгә моны Аллаһ Тәгалә бирә, моны бирмәскә дә может, менә нисек бирмәскә. Погода булмадıysa, ҡортлар үлергә может, менә Аллаһ Тәгалә бирә, Аллаһ Тәгалә ала. Биргәндә без зәкәт мөһим, зәкәт мөһим. Был һинең ғаиләгеҙҙә тимәк бер быуатҡа яҡын дауам иткән кәсеп инде. Шулай бер быуатҡа яҡын, Мынсы официально теге инде. Без менә шәжәрәбезне беләбез, 1500 йыллардан башлап шәжәрәбез, 1600-га яҡыныраҡ инде. Бәлки анда да безнең ҡортлар белән шөғөлләнгәннәрҙер инде. Әлхәмдүлилләһ, башҡорт ерендә был сихәтле ризыҡҡа ҡытлыҡ юҡ. Аллаһтың йомарт бүләгенә иғтибарлы булып,
бал менән һауыгыу ысулын киң файдаланып, умартасылык кеүек килемле һәм бәрәкәтле кәсепте үстерергә бар тырышлыгыбыҙҙы һалайыҡ.